Nur Islame goijjé de, London zaiyáre, Londonor mazé beca beci de party goitté, ebe yián nam fora zargói, Thunging asé de ibá party ya. Híbar mazé de asé tará, macór mazé 15 dine mottó dola, tar bade macór mazé mottó, zedukkún forainna fuain asé, ére fonná foitto giyé, híin loi de bekkún loi mucuwara goré. Mucuwara goré, zin niki baáre neille, híin loi bekkún loi mucuwara goré. Mucuwara goríyaré, añárar deccán kengóri añára faiyum de, hé hoi mucuwara goré. Hone? Nur Islame. Toi mucuwara goríyaré, zetará hoódde ki añáráttu elóm nái. Añáráttu, añára Ruáingga de yián honó sábut nái. Toi añáráttu de asé elómdar nái. Toi añáráttu foicá kóri nái, mari bekkún amam. Tar bade añára hoiyum háre? Ibá kengóri añára loiyum, ére kengóri goillum? Te héen hoiyáre de asé duror zagói. Enen táite, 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 ar mottó de asé uggúa Londoni fua. Toi héçe uiththé de uwá, ATS or hotá uiththé. ATS to añáráttu nái. Hoçé asé añára ATS? India asé, Bormát asé, Londonot asé. Baccar giyar mazé asé. Añára ATS. Toi ATS asé de ére, tar bade asé, giya Londoni fua óiye hoódde, ére uggúa forainna fua de fuaijja asé, fuaijja óiye hoódde, añáttu uggúa fuaijja asé Londoni fua, añí ítar baf de asé, giya uwá, mani de asé, ó Allah, hotá no hoiyé de, bazi ókkol yad asé, beci hótara ói giyé mui. Hotá no hoiyé de. Giya uwá. Ukil, ukil. Zuna ukil uggúa asé, íba pincíyan faiyé, íba górot boiçá. Toi ítar fua loiyaré de, manúic íba loiyaré de, fua íba loiyaré de, giya, mani fuaijja. Hóde añár fuaijja ibáre foóñsaiyum né? Hóde mani de ukil ibáre, hóde fusár ibáre foóñsaiyum. Héen goillé añára dec faiyum de. Héen hoi baade, mani fua íba íta asé, fuaijja fua ibáre hoiyé. Fuaijja fua ibáre hoiyére, fuaijja fua ibáre bafore hoiyé. Bafe aiyére de, bafore hoiyé de, ejazot diyé bafe, hóde mousi ibáre aitó hoó. Toi héen hoiyére de asé, mousi ibáre giyé, honnúa giyé, Nur Islam giyé. Nur Islam zaiyére de asé, buzáiye. Bekkún zedukkún añára nuksan goijjé, baijjé, maijjé, dóijje, kaitté, ziín asé, bekkún buzái baade, añára hás Ruáingga, añárar deccán añára kengóri faiyum de ekkena onora, one hoón asé. Toi héen zetó mazé hoiyé, tar baade asé, bekkún fusár gorí baade uwá hoódde, tuáñra ATS hoçé? Tuáñra ATS dehá, ATS dehá, tottú asé né? Hóde nái. No táile asé hoçé? Hóde eçé razar mahér mazé asé, baccar giyar mazé, arekkán Bormáttu asé, arekkán India asé. Te héen zetó mazé hoiyé, toi de asé, hóde añí tuáñra enti, ATS niyalai diyum añí, añáre no dorhás diba, dorhásor mazé añí dorhás yián foóñsai diyum. Tar baade añára, mottó dorhás dibo, dibar mazé de asé 1000 dholar diya foribó. Faribi né? Héen hoiyé. Toi faribi buli hoiyé be. Faribi buli hoi baade de asé, elamot ibáre 1000 dholar diyé, ibáre dorhás ekkán diyé, yián ere bacare diyé. En en 4 bosór diyé. 4 bosór di baade, tar baade añárar zedukkún niki, ze histori asé, foicá asé, tar baade hagos ín bekkún niyalaiyére de ibá ainné. Ibá baade, háñsottor ibá baade de asé, elamot keén, Asif bin Moze, hóde party ma giyói. Añár bái de aiccí, hóde aiccí kiyólla aiccós? Hóde, mane, hóde party ma giyói goi, añí de aiccí de. Kiyólla ba bái giyé de, hóde añára hoi no fari. Ei dine party ó báñgi dilo de hone? Nur Islam loi ar de asé, Daktor Nisir loi. Kiyólla? Ítara goilto hóde tolla wa. Giya cít forane mar de wa, cít badda daibe, cít no deké de, cít forane mar ítarattú. Cít forane mar de no, tiañ tula forane mar de. Buijjó né hotá? Bañdi, ó manúiccúare baijjai de, zere ibáttu ana hári loi, tar baade asé giya gorí félaiye. Ar oinno hotá no hoóir, manúic gola diye, folana goijjé, tohón oinno hoó no hoóir. Tar baade asé, ítara ar motto ítara, ítara théla théli di. Nur Islam hoódde añí boiccúm, Daktor Icca hoódde añí boiccúm. Toi en mazé de asé, Dattun Ucca hoódde ki añí beccum éçe mazé ya bút no óiyo, bút óiye éçe manúic. Bút zeto óiye, zedukkún moloi asé bekkún de asé Dattun Uccar uzu óiye. Nurul Islamor uzu manúic nái, hom, beci hom. Toi hé zeto Nurul Islamor nam diyé de RNU, Dattun diyé de RSU, age accíl de RPF. Toi diyaré baade Dattun Ucca ki hoódde, hoódde añára mujahidin, añára dec háli loiyum de. Hoó laga cúru Zafor zaiyé. Zafor uggúa asé diya. Zafor uggúa asé diya, asé giya, giya bóle ki nam no hoiyér. Híte de asé hín hoó cúru di. Aikká lóti lefé laibo. Mane de asé, Nolboinna giya arone Haji Bilor yián mazé uggúa dhil asé bóle, dhilor mazé asé abar bat banaibo. Hotá buijjó né, hé, hó, hó, hín de hodún zarigar. Hín Bormaye fúner. Tar baade ar moto hoódde ki, añára decor háil bazanor ekku hín hoór. Zettór mazé hoiyé, tar baade de asé, fara fara de asé giya de gáñthi diya cúru. Fara fara gáñthi diya cúru. Tar baade góror mazé asé no asé, ki asé, luwa asé, súri asé, ki asé, bekkún háli luwa cúru. Ki di diba? Nasegga. Iba ki dilo de? Nasegga. Nasegga mani óilde fúnon. Ítarar hotá fúna foribo. Hotá buijjó né? Toi nasegga di, tar baade ine luwa cúru loi dilo. Maincóttu honó hóbor nái. Nasegga in levelor honó hóbor nái, kessú nái. Hotá buijjó gom gorí, hotá gom gorí buijjó. Tar baade in loiyé gór zargói, zak. Manúic de asé gór bañder. Hóir gasor bera di, hóir gasor, bekkún hóir gasor. Bera uda hóir gas dui tala, tin tala gorí gór bañder, gasor. Toi báiya, héen gorí aré de asé fati bái bái felaiyé, uwa ziba niki lidar uththíl, íba mari felaiyé. Óre Zafor Kamal, yián ekkán honnán hotá hoilé, yar agottú hókumote de asé saiyé. Ítara fonná hoddúr asé, ítarattú, ítara manúic hondilla, ítara hál asé ar hondilla, ítara hondilla gorí soledde, ín bekkún tabbek gorí bekkún lagai di. Toi lagai diyaré baade inde asé, Zafor Kamal mori giyói, Zafor Kamal mari felaiyé. Tar baade de asé, ela furikkare, furikkare bát hone diyé, zaga hone diyé, bou hone diyé, hín tuwa cúru. Hotá no buzó, hín mara cúru. Ze maijjé taré mari de, ar oinno maincóre kessú no gorér. Toi hókumote hín sai baade, furikka inde Damra fati, tar baade asé Mog zedún asé, bekkún de asé, town gola felaiyé. Mog de asé zaiyé goi. Ela hoijja halloi bazai di de, furikka loi, ya furikka nam tuwa di felaiyé hone, uni. I Foróucca, furikka no. Foróucca, Foróucca. Foróucca mane Damra fati, dahait fati. Toi ítara tuáñrare kessú gorí no faribó, tuáñra giya goró. Mane fara gíro, kakuri tuille. Kakuri tuille. Giya mane ek guaingottú 20, 50, 60 zon kakuri tuille. Kakuri tuliyaré sairgúa fañsgúa bonduk diyé, lamba do diyé, laçi diyé. Iín hoóde tuáñra fara sólo, hoóde fara gíro. Añára muráttu zaiyaré fara gíra foijjé añáráttu. Tiyara diyaré. Geit banaiyé honíkkattú zai no fare, aibá zinti geit bái aibá na ene fara diyé. Toi ó bázi ókkol, iín deikká hotá hoiddé, ar zonor hotá hoiyá hotá no. Aññí deikkí de hotá hoiddé. Toi hé goijjé ar ela furikká aiyaré baijjá cúru maincóre. Ela hén zettót goijjé, tar baade sal sañda, al sañda, tar baade zunaikká sañda, andaijja sañda, zuri sañda, zedún sañda asé riya, ek hotá sañda riya. Mogé zeén gorér hén riya. Mogé zeén ya hén gorér, hén gorér. Toi, ela motto manúic de asé furikkáttu bigiri giyói. Ibá ki dilo de hókumote, faijjare, furikká loiyaré faijjare hoijja lagai dilo diya. Hoijja lagai di baade, ela moloi fati, amam fati, bekkún nille, niliyaré ki hoódde, añára furikkár zoriya añára beci duk fai. Añára hár zoriya duk faidde furikkár zoriya. E furikkár zoriya duk faite faite bosón hoór maincé, murar uore furikkár bacá, ar no goijjúm giríssir acá. En hoiyaré maincé giya ókkol hoór. Maincóre hoór. Murar uore furikkár bacá, ar no goijjúm giríssir acá. Toi bái ain, tuáñra iya uggúa gelgói. Híbar motto furikká zetó beci ói giyói, tar baade asé forikkár elamot, mani asé hókumot aigiyói. Hókumote ki hoódde, Ounji, Yagong, Soming, ítarar giya fothú loiyaré, ín military bouji ókkol, dhoóñr dhoóñr. Tar baade asé giya diyé, mani asé, kitab ókkol sábai sábai diyé. Leikké dé Urdu adde Bormis. Leikké dé Urdu adde Bormis. Hín diyaré, añáttu aijjó asé, añáttu aijjó asé kitab hína. Hotá buijjó né? Toi tuáñra onora hítara yá ki goijjé? Hókumote hoódde hondilla, hoódde tuáñra ziyán só yían mainnúm, añára tuáñra Pakistánor kiyá nohoiyó, tuáñra ziyán dito hoó yían añára diyúm, en hoiyé. En zetó moze hoiyé, toi héçe zodi darga óile zodi ítarare darga ham diyúm, fulic óile ítarare fulicor ham diyúm, bom óile ítarare bomor ham diyúm. Tuáñra ki soódde, tuáñra thaim no sailé añára thaim, tuáñrare Ruáingga buli mani loiyúm. Héen hoiyé, kitabor moze hoódde ítara, ína. Héen hoiyaré maincé yala biyasana gorí ki goijjé, forikká selendar ówa cúru. Walla ki raifol, giya, tor Rusi raifol. Sosso hadde, sosso hadde, lal lal raifol ókkol, dara tal tal falai, talai, talai. Rocid sábe dilo de na. Rocid sábottu manúic beci accíl. Iyáttu moze Sair Mailor moze gáñthi táñthi no accíl, Sair Mailor moze honó cóor no bone. Siddofarar gáñthir moze, ejji diya, ejji di. Mela maijjé de, uá gorí uddá no fare de. Selendaror, í mela marer, selendaror mela marer, endilla gorí ejji di. Hotá buijjó né? Toi hí baade, hí zetó moze ói giyé goi, elamot ki gorédde? Fothú der. Foóila fothú maijjé de íba gulmohól loiyaré. Ítara eçiyar buli hoi. Añáttu asé fothú ín aijjó. Añár bafor fothú aijjó asé. Añár mare yían hári loi félaiye. Hotá buijjó né? Añárar fothú no de. Bout kucíc gorí saiyé, añárar fothú no de. Zetarár der, ítarar ki lekédde? Lamba sil, tar baade asé Naingan Gresa. Naingan Gresa buli hoi lekí diyé, íba fothú íba diyé. Íba di diyé, íba fothú loiyé óiye né. Tar baade diya diya de yai kepra. Beng gorá cúru diyé. Toi hé gor, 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 hínor hotá hé dur, yían hé dur zogói, aró hikká hoilé de asé, beci lamba zaa, zaa foribó. Toi, yad asé, ar motto Bizafor uththí. Bizafor uçiyaré, hoçé uththí Bizafor, Bangladecor ekuli. Bangladecor ekuli uçiyaré ítara beci ful takot, mui government buli buijjílum. Í government niki en taijjílum, hé duggún manúic. Bekkún átiyare, tátiyare. Toi híbaye hoódde hondilla, Bizaforé hoódde hondilla, tuáñra añáráttu yá, fouzi borsát giyé goi, yá kemor modde manúic giyé yá. Añára kemot yá. Hoçé añára kemot, ledar kemor modde. Tar baade aññí giya di feçáiyi, añár bái en di feçáiyi, aññí no zai. Héçe, training dibolla. 3 mac, 3 mac training di añár bái, añár bái. Toi Asim Biti bade aiccí, fua ibá, ítara de aiccí. Eçé bizi bizi añára leccar di de hondilla, fudin aile añára refugee udda miyaiyaré bekkúne loi, fudinor modde goillum boi. En hoiyar uggúa, hotá hoiyé ítara. Hoçé leccar modde hoiyé de. Hoçé, fottí keme keme hoiyé de. Toi hát ottoror hotá hoiyé de, ibá yián hát ottoror hotá.